الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Дала йоах Къуръан чу: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». ГӀурбано ше дувцаш дола хӀама дорста а даь, мах дукхагӀбоаккхаш, дикагӀа долаш дола хӀама гӀурбано дийна волаш вола саг, Даьла амара мутӀахьа хинначарех, Даьла нахьена юхаваьнначарех, дег чухь Даьлах кхийрачарех ва шоана, йоах Дала. Цу аята иштта тафсир даьд Ӏаламнаха: «ومن يعظم شعائر الله» яхар, шаӀаир яхар, шаӀират яхачун жамӀ да, шаӀират яхар, укх метташка дувцаш дар гӀурбано де аьнна кийчдаь хьайба да шоана, йоах Дала. ТӀаккха из гӀурба дар мел доккха долга, из гӀурба дар мел деза долга хьахайтарал доакъашта юкъера дакъа да из. Цудухьа шоашка Къуръан чу АллахӀа белгалдаьккха, гӀурбано Даьла духьа гӀурба дергда-кх аз аьнна нигат даь, ваха а ваха, из хьайба ийца а ийца, е ший коарадар, дикагӀдар харжа а харжа, цу нигата тӀа цо из гӀурба дой, АллахӀах кхийрачарех ва хьо дег чухь, АллахӀа амара мутӀахьа хинначарех ва хьо, амар-нахьи лорадечарех ва хьо, йоах Къуръан чу АллахӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах аьнна, Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна, имам Бухарес дийца хьадис да из. Элчано йоах: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Цхьа ди дагӀац шоана шера, цхьа ди дагӀац шоана шера, укх дийнашка еш йола Ӏамал дукхагӀа АллахӀа Ӏамал езаш. Е хьажол хьалхара 10 ди дий, укх хьалхара 10 дийнахьа, укх 10 дийнахьа Ӏа деш дола Ӏибадатал АллахӀа чӀоагӀагӀа маьл луш, АллахӀа дукхагӀа маьл луш, АллахӀа хьо чӀоагӀагӀа гаргаводаш цхьаькха ди дагӀац шоана, цхьаькха денош дагӀац шоана, тӀаккха йоах пайхамара. ТӀаккха цун маӀан да: дукха дагӀа шоай Ӏибадата чӀоагӀа совдовлалаш укх деношка. Тоба де дезачо тоба делаш, Даьла хьоахавара совдовлалаш, вӀаший къинтӀера довлалаш, парз ламазаш лораделаш, жамаӀате ахалаш, бийсаш дийна елаш, яхаш дола из васкет да из тӀаккха, ден-бусий вай еш латташ йола Ӏибадат укх деношка совдовлалаш. ТӀаккха Ӏимран ибн, цхьан сахьабечо хаьттад: «وقالوا يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟» Асхьабаша аьлар йоах: «Я РасулаллахӀ, гӀазота вахар тӀехье?» ХӀана аьлча, Элчано хьадийца, гӀазота маьлаш хаза ма хезадий цхьан чӀоагӀа. ГӀазота вахача сага Дала луш бола маьл хаза ма хезадий, Къуръан чу Даьла дин даккха, Дала гӀо аьнна долаш дола гӀазот, дӀа нах вӀашагӀ мел латташ йола моттиг, дӀа цхьа саг дӀаэтта хьадалле гӀазот дой мел аьннар гӀазот мичад, гӀазот яхар Къуръано Ӏобилла болаш бола никъ лакха боахаш, Даьла Элчано кхайкабаьхача наькъаца боккхий Ӏаламнах хьалха латташ, цу тайпара латтача мара гӀазот алац. ТӀаккха цу гӀазота венна саг веннав ма алалаш, из дийна ва шоана, из ялсмале вахав шоана ма йоахий Дала. ТӀаккха из Ӏамал ма йий. Дала гӀазота вахар дезагӀа деций аьлча, «ولا الجهاد في سبيل الله», цу гӀазота вахар а дац укх деношка еш йолча Ӏамал дезагӀа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع بشيء». Цхьа саг мел воацаш. Даьла духьа гӀазота дехка, ший доалахьа мел волча боахам гӀазота дӀа а бахийта, ший дегӀ ийца дӀа а ваха, цу гӀазота венна а венна, из цхьа саг мел воацаш. Из дӀаюкъара ваккха вай. Ну, дӀахо мел долаш дола хӀама гӀазота дар тӀехьа кхаьметтале, Дала цу гӀазота лучул чӀоагӀа маьл лургба укх деношка Даьла хьоахавеча сага, укх деношка марха кхаьбача сага, укх деношка ламаза совваьннача сага, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа шоашка суннат да укх деношка Ӏибадата соввалар суннат да. ГӀурба де воаллаш волча сага къаьстта чои мӀари ца баккхар суннат да, гӀурба чу де валла цу хьалхарча 10 дийнахьа. ДӀадаха пӀаьраска дийнахьа белгалдаккха дезаш дола оагӀув дар, вицвенна дисар шоана из. Е хьалхарча 10 дийнахьа гӀурба де воаллача сага чо ца баккхар, мӀара ца яккхар суннат да, дӀа хьажол дихкача сага тара ва хьо. Хьажол бутт ма бий ер, базар бола бутт ма бий ер. ТӀаккха хьатӀадоагӀаш дола Ӏийд, Ӏийдул-Акбар оал укх наха, Ӏаламнаха, шарӀо доккхагӀа дола Ӏийд да ер. Марха дастара Ӏийд дий, цул доккхагӀа дола Ӏийд да шоана ер. Марха дастара Ӏийд-м, мархаш дастар-м зӀамагӀа дола Ӏийд мара дац. Цу Ӏийд ламаза лучул чӀоагӀа маьл, укх Ӏийд ламаза лу шоана Дала, цу Ӏийд бийсан лезагӀа, е Ӏийд бийса я шоана, цу тайпара доккхагӀа долаш дола Ӏийд аьнна белгалдоаккхаш дола Ӏийд да ер, хӀана аьлча тӀехьагӀа лаьттан букъ тӀа мел волаш вола, хьажол де мел волаш волча саго Ӏарафате лаьтта хьалхарча бийсан хьажол хьадоасташ дола деношта юкъера ди да из. Ӏарафат дийнахьа Пайхамаро ма аьннадий, صلى الله عليه وآله وسلم, иблисо мухь бетташ дола ди да шоана Ӏарафат ди. 100 шера ше мел волаш вола саг орцагӀа ваьккха, ший бӀу орцагӀа баьккха, ший хьийга къа дохаду АллахӀо, хӀана аьлча цу дийнахьа миссел АллахӀо къиношта гешт деш цхьа ди дагӀац шоана. Цудухьа цу шоллагӀа дийнахьа ва хьо тӀаккха, Ӏийд дийнахьа, цу тайпара доккха ди да из, чӀоагӀа доккха ди да. Е денош кхабар чӀоагӀа деза да, е деношка, бийсашка Ӏибадат дар чӀоагӀа деза да. ТӀаккха кхыча бийсан, кхыча деношка хье кӀезига мел леле а, денна бус Пайхамара цӀерагӀа хьоахадаь цхьа ламаз дӀа ма даха. Ӏуйкъе ламаза хьагӀатта, Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз де, маьждиге ва хьажа, маьждиге ца воагӀе, цӀагӀара цхьа саг тӀехьа оттаве, дезалхо тӀехьа оттаве, фусам-нана тӀехьа оттаве, ламаз жамаӀатаца де хьажа. Делкъа ламаза хьалха ши суннат де, тӀехьа ши суннат де, малхбуза ламаза хьалха ши суннат де, маьркӀажа ламаза хьалха цаӀ, тӀехьа цаӀ де, пхьера ламаза хьалха, тӀехьа цаӀ де, аввабий ламаза ялх ракаӀат де, витр ламазаш де, 11 ракаӀат кхаччалца хьаде йиш йолаш да, духьа ламазаш де, хӀана аьлча денна бус Пайхамаро даь ламазашта юкъера ламазаш да уж. ВӀаштӀехьадоале дийнахьа цкъаза тасбихь ламаз де хьажа, цу тайпара иштта соввалар. لا إله إلا الله дукхагӀа ӀотӀатоха, 1000 لا إله إلا الله дийнахьа ала хьажа, 1000 салат дийнахьа даккха хьажа, أستغفر الله 1000-за ала хьажа. Е денош цхьа е 10 ди геттара соввала веза деношта юкъера ди да. Цудухьа аьннад из Пайхамаро, укх 10 дийнахьачул АллахӀо чӀоагӀа маьл луш цхьа ди дагӀац шоана. Къаьстта Ӏарафат ди. Ӏарафат ди кхаьбача сага шин шера даь къиношта гешт ду шоана Дала, йоах Пайхамаро. Хьалха дӀадаха шера Ӏа даь къиношта АллахӀо гешт ма ду хьона, тӀехьа тӀадоагӀаргдолаш дола шера Ӏа дергдолаш дола къиношта АллахӀо гешт де Ӏа ма оттаду хьона, из къа Ӏа ма динге дӀаясташ яха маӀанашта юкъера маӀан доаллаш. Иштта деза ди да шоана Ӏарафат ди кхабар. من أحيا ليلتي العيدين لم يمت قلبه يوم تموت القلوب, аьнна цхьа къамаьл доагӀа Пайхамара. Ӏийд бийсаш дийна саг вий, къаьстта хьатӀайоагӀаш гӀурбан Ӏийд бийса, из Ӏийд бийса дийна яр яхар фу яхар, Даьла хьоахавар цу бийсан. ДӀаэтта ламазаш деш хьалатте а, Ӏохайна Къуръан дешаш хьавагӀе а, салоташ доахаш хьавагӀе а, моллагӀа АллахӀ раьза хургволаш дола Ӏибадат хьа а деш, ца хиллалца хьавагӀа аьттув беце, кхоалагӀа дакъа ваьгӀа, ах бийса яьккха а, кӀаьдвенна Ӏовужа да, Ӏуйкъе хана хьагӀатта юхаваьгӀа а, эггара кӀезигагӀа дола бийса дийна яр дакъа пхьера ламази Ӏуйра ламази жамаӀатаца дар. АллахӀ аьттув хьабале, къаьстта пхьера ламаз, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца маьждиге хьавена Ӏа дойма, Ӏийд бийса дийна яьчарна юкъера дӀалоархӀаргва хьо Дала. А Ӏийд бийса дийна яь волаш вола сага дог лергдац шоана, наьха дегамаш довча дийнахьа, мунафикъ наьха дегамаш довча дийнахьа яхаш да из. Иманах вохийтаргвац хьо Дала аьнна чӀоагӀа боккха а боах. Цудухьа иштта деза Ӏибадат да из. Еза ха я из чӀоагӀа. Цхьаькха гӀурба дар. ГӀурба дарал дезагӀа Ӏибадат цу дийнахьа, цу Ӏийд дийнахьа ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа гӀурба дарал дезагӀа Ӏибадат саго хьадергдац. Къуръан чу Дала из гӀурба дувцача метташка йоах: «إنا أعطيناك الكوثر». Я РасулаллахӀ, йоах, аз ялсмален чу Кавсар яхаш бола хьаст беннаб хьона, йоах, хьа хьаст ба из. «إن شانئك هو الأبتر», хьо тӀехье хаьда ва яхар ва хьона, тӀехье хаьда. ДӀа Маккера нах, Абу ЛахӀаб, Абу ЖахӀал хьалха а волаш, маӀа тӀехье йоазача сагах абтар оалаш хиннад Ӏарбаша. ТӀехье хаьдар, фу хаьдар укхунна, аьле. Пайхамар ва со яхаш кхайкадеш латте, фу-м хаьдад укхунна аьнна къамаьл даьд цар. Цига чӀоагӀа Дала: «Аз хьона ялсмален чу Кавсар яхаш бола хьаст беннаб хьона, я РасулаллахӀ, хьа фу хаьда дац хьона тӀаккха? Хьа фу хаьдад яхачун аз юкъе кхоадаьй хьона тахан дунен чу кхоадогӀа къематден чу», йоах Дала. «إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر», аьнна цу метташка. «فصل لربك», Ӏийд дийнахьа, гӀурбан Ӏийд дийнахьа, Ӏийдане дӀа а вахе, Ӏийд ламаз делахь, «وانحر», гӀурбан урс хьакхе, хьайбашта юкъера цхьа хьайба делахь, йоах Дала пайхамарга амар деш. Деза долга хьахайташ наькъ даьд. Цу метташка оттадаьд из Дала. Аз ялсмален чу хьаст беннаб хьона, хьай Ӏийд ламаз де, гӀурба де, хьа тӀехье хаьда яхар, тӀехье хаьда ва хьона, я РасулаллахӀ, Ӏа саготде дезаш дац хьона, аьнна, иштта белгалдаьккхад из. Цу метташка пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше ваха-ваха, дӀа хьажол дехка водача хана, 100 инкал гӀурбан йийнай пайхамаро ше. 70 инкала ший урс хьакхад пайхамаро. ТӀаккха Ӏаьла хьавийха, Ӏаьла хьавале, йисача 30 дийнахьа Ӏа урс дӀахьакх аьнна, цунга хьакхийттад цо. Цудухьа де гӀурба де воаллаш вола саг, воккха саг хьавале, ГӀалла хьайна могадий, из урс Ӏайха хьакхар дезагӀа да хьона. Дийша саг хьа а вийха, цхьа дӀаловсаш йийша гӀурба де дезаш вац хьо. ГӀурба деш хинна хьаала дезар дий: «بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر». Везан Даьла, къоабалделахь ер са гӀурба аьнна, Ӏайха бисмилла аьнна урс хьалхьакхар дезагӀа да хьона. Ӏайха урс хьалхьакха мара деза, дезагӀа да хьона иштта. Цудухьа Элчано ше урс хьакхад шийна. Урс хьокхаш хана нагахьа цхьа хьокхалуш хьавеце, цхьа могаш хьавеце, тӀаккха моллагӀа хьайна бакъахьа хеташ вола цхьа саг дӀаоттаваь, урс дӀахьокхийта Ӏа цунга. Амма бакъда цу юххе хьажар суннат да хьона. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, ший йоӀага ПаьтӀаматага гӀурба деш хиннай ПаьтӀамат: «يا فاطمة، قومي إلى أضحيتك». ПаьтӀамат, Даьла йоӀ, дӀа а яхе, Ӏа гӀурбан дувзаш дола бежана юххе Ӏохьажа. Эггара хьалха лаьтта Ӏокхеташ бола цӀий тӀадам бий, хьалха дӀа мел даха къинош гешт де мара Ӏокхетаргбац. Иштта деза Ӏибадаташ декхар Ӏибадат да из. Цудухьа цу гӀурбан дийнахьа вай ламаз даь даьнначул тӀехьагӀа дий, гӀурба дарал дезагӀа Ӏибадат хьадергдац. ГӀурба дарал дезагӀа долаш дола цхьаькха сахьи, цул доккхагӀа долаш дола цхьаькха Даьла хьоахавари, цул доккхагӀа долаш дола цхьаькха Ӏибадат цу дийнахьа хьадергдац. ХӀана? Укх ден чухь АллахӀа оттадаь долаш дола доккха Ӏибадат да из. Цудухьа укхаза Дала: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Хьал, شعائر الله яхар Даьла дин лакхдоахаш йола, гучахь йола байракхаш яхар да из. Цар лерхӀам баьр яха маӀан да цун гучахь. Ну, укхаза дувцар гӀурба да хьона аьнна цар хьал. Цу дийнахьа Ӏа гӀурба дар, Даьла дин лакхдоахаш йола, гучахь йолаш йола байракхашта юкъера байракх я хьона яха маӀан да из. Цудухьа Ӏабдуллахь бин Ӏумара, Даьла раьза хилва, цо йоах, Ӏумар ибн ХаттӀаба гӀурбан де инкал ийцар 3000 динар да. 300 динар да, 300 динар да. Динар яхар дошо сом да из. Лоацца аьлча тахан 30 тысяч доллар да яха маӀан да из. Иштта мах болаш лаьтта ахча да из. Цудухьа тхьовра Къуръан чу Дала аьннар да йоах цар. Из цу гӀурбан лерхӀам баьр яхачун дукхагӀа мах боаккхаш дола хьай де хьажар. Дарста долаш дола хьай дийнар. Хьай коа юкъе гӀурбан дувргда-кх аз яхаш, дикагӀа Ӏокхедаь долаш дола хьай дийнар, из Ӏа дийна дале ма, боккъонца Даьлах кхерачарех, Даьлах тийшачарех ва хьо, Даьла духьа аз хьадаь мел долаш дола заман чу. Пайхамаро ше, صلى الله عليه وآله وسلم: «ضحى بكبشين أقرنين». Ши устагӀа хьа а байта, муӀаш йолаш бола, цхьан дийнахьа гӀурба дир пайхамаро. ТӀаккха аьлар цо: «بسم الله، اللهم هذا من آل محمد». Везан Даьла, Мухьаммада, Мухьаммада цӀен наха тӀера аз деш дола гӀурба да хьона, аьнна, урс хьакхар цо. ШоллагӀа болаш дола хьа а дайта: «بسم الله، هذا من أمة محمد». Ер Мухьаммада уммата тӀера аз деш дола гӀурба да хьона, аьнна, урс хьакхар цо. Деррига ший уммата тӀера гӀурбан урс хьакха, цхьа устагӀа бийнаб пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, деррига цун уммата тӀера пайда Ӏокхоачаргба цун устагӀа. Амма бакъда, хьона гӀурба тӀера даьннад яхар дац из. Цудухьа ше из даь доллашехь, ший йоӀага гӀурба дайтад цо, асхьабашка гӀурбаш дайтад цо, укх дийнахьа гӀурба дарал дезагӀа долаш дола Ӏибадат цхьаькха саго хьадергдац оаш, Даьла духьа Ӏа хьа а лаьца, Ӏа гӀурба дийна долаш дола хӀама, цӀий даьккха долаш дола хӀама, цул дезагӀа хӀама хьадергдац. Цудухьа Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса яхаш, из гӀурбан Ӏа дувцаш дола хьай белгалдаьд. ХӀана аьлча, цхьаькха а метташка Къуръан чу Дала белгалдаь хьайбаш да, анӀамаш оал цар. АнӀам яхар инкале, етте гамаши, устагӀи гази. Царна юкъера Ӏа дийна долаш дола хӀама мара гӀурба хьахулаш дац цар. Ӏа хьалаьца Ӏа говр йича а, моллагӀа долаш дола Ӏа котам, москал, боргӀал царех Ӏа хӀама йича а, гӀурба яхаш дола хӀама хьахилац цар, хӀана аьлча Элчано белгалдаьха хӀамаш ераш да. Эггара дезагӀа дар ворхӀ устагӀа бер да, йоах Ӏаламнаха. ШоллагӀа инкал я, кхоалагӀа бежан да. Цул тӀехьа дулх дикагӀа дулх дар да. ХӀана аьлча ворхӀ устагӀа базагӀа хӀана ба аьлча, цхьа инкал ворхӀ сага тӀера ма йий, цхьа бежан ворхӀ сага тӀера ма дий, амма бакъда ворхӀ хьайба Ӏа цӀий Ӏодаккхар доккхагӀеи дезагӀеи Ӏибадат да. Эггара дезагӀа лоархӀаш дола гӀурба ворхӀ устагӀа ба. Из Ӏа дувцаш дола хьайба, диъ хӀама, диъ хьайба гӀурбан пайдана дац шоана, аьннад пайхамаро, царна юкъера. БӀарг байнар пайдана бац шоана. АстагӀа болаш, Ӏула тӀехьа бусаш из астагӀа бале, из а пайдана бац шоана. Гирз даьннар пайдана бац шоана. Лазар хинна цамогаш бар пайдана бац шоана, аьннад пайхамаро. Цудухьа Ӏаламнаха цу хьадиса тӀара хьадаьккха хьукам да, моллагӀа дулх эшадеш дола хӀама цунгара тӀера хьадаьнна дале, пайдана бац из, аьнна. ХӀана аьлча астагӀа бар, сенна аьннад цо? ДӀа Ӏула тӀехьа бусаш, буц кӀезигагӀа йолаш гӀийлагӀа хургболандаь. БӀарг байнар иштта хургболандаь, ца могаш бар иштта хургболандаь. ХӀанз цу духьа дукха да вайца хьашт хьож доацаш, думи баьккхий хул. ДӀа лерга гӀалакх йола аьле, Ӏург даьккхий хул. Имам ШафиӀий мазхӀабагахь цу тайпара долаш дола хьайба лоархӀаш хилац. Мел дарста дале, мел дика из дале. Но лерг доттадаьд аьнна новкъа дац, муӀ яьккхай, муӀ кагъяй аьнна новкъа дац. ДӀахо могаш хилча. Но амма бакъда цхьаболча Ӏаламнаха даьча къамаьлах, къаьстта Абу Хьанифата, Даьла раьза хилва, цо цхьа диълагӀа дакъа лерг даьккха деце мегаргда аларо, из Ӏург даьккхар, из могабеш моттиг йоагӀац. Но амма бакъда вайцига латташ дола жоп а, малагӀа дар да из Ӏург баьккха хьайба мегаргдац яхаш дола имам ШафиӀийчун жоп да. Цудухьа шийна хьакорабоагӀе, кхы болаш бола из Ӏург даккханза бола, лерга Ӏург даккханза болаш бола шорта долаш да, вайцига хьалкхедаь шорта жа, шорта доахан долаш да. Царех Ӏобийча маьл болашагӀа, тешамегӀа цӀенагӀа да хьона из, царех хӀама де деза. Но Ӏабдуллахь бин Ӏаббас яхаш пайхамара даь-веший воӀ ва. Пайхамаро ше хьалкхеваь асхьабашта юкъера саг ва, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва, цо йоах: устагӀа бе, газа е, дӀа хьайба инкала дакъа отта а таро йоацаш ва са къе саг вий. Цунна суннат да йоах цу дийнахьа москал йийна а, котам йийна а, гӀаж йийна а, боабашка йийна цӀий даккхар суннат да цунна. Из устагӀа хам баларе, устагӀа бувргболаш, нигат долаш ма варий из вар, гӀурба хьахилча яхе, амма бакъда маьла юкъе чугӀолла из, котам йийна цу дийнахьа ер суннат да аьнна. Вайцига хьалха боккхийча наха аьнна далахь, таро йоацачоа гӀурба де мегаргда, котам йийна аьнна да яхаш цхьа къамаьл дар, гӀурба хила йоахац цо, гӀурба хила йоахац цо. Цо фу йоах цу дийнахьа, аьттув мичаб хьа бац, аьттув хилча устагӀа бувргболаш вар хьо, дакъа оттаргволаш вар хьо, из маьл АллахӀа хьалургба хьона цу дийнахьа, котам йий шу керда даккха. ХӀана кхы а цига ца яхаде малагӀа дар да? Е Ӏид дий, цунна тӀехьа доагӀаш дола кхо ди, айяму ташрикъ оал царех. Айяму ташрикъ, айяму аклин ва шурбин аьннад пайхамаро. Е ташрикъ денош, даар дуаш дола денош, хьоашал латташ дола денош да шоана ераш аьннад цо. ДӀа мархий Ӏийдин кхаь ден кхаь бус чулоаттадой вай? Закона гӀурба Ӏийдин латта дезаш дар из кхаь ден кхаь бус чу. Ӏарбашка хьадӀачуваьларий, кхаь ден кхаь бус чулатт. Ӏийд дийнахьа, цунна тӀехьа доагӀаш дола кхаь дийнахьа, хӀана аьлча диъ ди, марха кхабар хьарам да цу диъ дийнахьа. Даим чулоаттар наха суннат да цу диъ дийнахьа. Хьаьший чубоалабар, мовлат дешар а, Даьла хьоахавар а, даа хӀама даар цу деношка суннат дола деношта юкъера денош да. Цудухьа иштта белгалдаха дезаш йола оагӀонашта юкъера оагӀонаш я из. Лакхе волча Дала из гӀурба де а, цу гӀурбан вай дӀатӀанийсде а Дала товфикъ лолда, Дала аьттув лолда. ХӀанз доагӀаш дола е ер ди, Ӏийд ди хул вай, гӀурбан ди ер ди хул вай. 24 число дий из? Или 25 хул вай? 24. 24, вот из ер ди, из да вай Ӏийд ди. Имамо хьа ма аьннадий, жиг мича хана хьадаккха деза, болх мишта бе беза. ТӀаккха кхаьра ди хул вай Ӏарафат ди. Ӏарафат ди кхаьра ди хул вай. Е 10 ди ца кхаьбачоа оршот ер кхаьба, цхьаккха ца кхоабе из, Ӏарафат ди хӀаьта-вета кхаьба, иштта из марха кхабар чӀоагӀа деза да. А Ӏийдане хьавоагӀаш хана ламаз даллалца яа хӀама ца яар суннат да. ДӀа мархий Ӏийдани гӀурбан Ӏийд ма дарий вай, мархий Ӏийдана яа хӀама яа вар суннат дар хьона. ХӀана? Из мархий беттах хьакъоастадеш дар хьа из тӀехьа доагӀаш дола Ӏийд ди. А ер цу хьалхарча ийс дийнах дӀахотташ, е 10 ди цхьана марха долаш санна хьисапе хургволаш дий, ламаз даллалца яа хӀама ца яар, хий ца малар а, цхьа марха долча сага хьисапе хьавар суннат да хьона. Цу метташка хӀара саг Ӏийдане хьавар суннат да, чӀоагӀа деза Ӏибадат да Ӏийдане хьавар. Ӏийдане хьа а вена, укх метташка ламаз де, укх метташка Даьла хьоахаве дӀааравоалаш вола сага а АллахӀа цо мел даь къиношта гешт дергда шоана яхаш дола Элчан къамаьлашта юкъера цхьаькха къамаьл доагӀа. Лакхе волча Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.